Apa ini? Ini apa? Ini Rambut. apa? Rambut siapa? Nggak tahu Bapak. Listrik tuh. Apa? Listrik. Mati ya? Ini dong. Ini apa itu ada? Kan mau malam. Namanya keluar gerbang dari gerbang. Nanti papa tinggalnya. Ya. Jadi dia yang mau selesai nanti. Dek. Dek. Enggak loh. Nggak usah turun ya. Nggak bisa lihat di atas itu. Mau turun. Tapi kayak koyak gitu. Ini nggak mau naik lagi ya. Kalau orang Kak, sekali kayak kereta api. Mau naik ah? Ada tempat yang Pak. Ya tunggu. Cepat deh. Tinggi. Akan tadi naik juga. Dia kan udah besar. Soalnya tempat tinggi. Tunggu bos saya. Ya, Iya.